Hola amigos seguidores del canal. Hoy les quiero mostrar, ¿verdad?, la manera en que se puede diagnosticar, ¿verdad? Esta lavadora hace ruido. Ahorita van a ver qué clase de ruido. Le vamos a activar el, ah, el modo de diagnóstico. Déjenme ver si lo puedo hacer con una sola mano. Ahí está. Tiene que recorrer hasta que dice spin. Lo voy a poner la voy a forzar a hacer spin. Como en esta no tiene el ciclo de spin only, el de solo exprimido. Eh, Quiero mostrarles algo, ¿verdad? Una cosa es cuando la lavadora hace ruido con ropa y otra sí sin ropa, como esto. Cuando la lavadora hace ruido con ropa, pueden ser los amortiguadores, pero si lo hace así como esta sin ropa, espérense, apenas va empezando, ¿verdad? Ahí, si fueran valeros, ya se hubiera ido el ruido. Ahí ya comenzó. Horrible, ¿verdad? Eso es señal de que la tina está quebrada, ¿verdad? Otra seña, ¿verdad? Otra pista de que es latina es esto, ¿verdad? De que tiene el sello ya rebanado, ¿verdad? Cuando ven esta goma rebanada o que ven el vidrio tallado, es seña de que la tina ya se está quebrando, ¿verdad? De que ya va de salida. Y otra es ver ese tipo de rebaba, ¿verdad? Este tipo de sarro que tienen. No sé si lo alcanzan a ver esto. Eso arenoso, ¿verdad? Que tiene. Sí, hay veces que es tierra de arena del mar, ¿verdad? Porque por acá no está muy lejos la playa. Pero en este caso se ve esto como más gris, ¿verdad? Y ese es el metal que ya se está desboronando. Esa es seña de que la tina se quebró, ¿verdad? Se carcomió porque usaron jabón de polvo. No hay otra razón, ¿verdad? El peso regularmente no las quebra, aunque les pongan mucho. Lo que quebran son los valeros si le ponen mucho peso. Pero en esta ocasión, ¿verdad? Esa es una seña y esta es otra, miren. Ya van tres cosas que señalaron, ¿verdad? Pero cualquiera de las tres que salga, de las que he mencionado, cuatro, una, ¿verdad? El ruido que lo haga sin peso. Dos, el polvo. Tres, esto rebanado. Cuatro, el vidrio aquí tallado. Y esta es otra. Se fijan aquí la distancia que hay. Aquí ya tiene, aquí nada más tiene ahorita como un octavo de pulgada y miren eso, ¿verdad? Ahí ya va como un cuarto de pulgada. Y ahí ya casi es media pulgada, lo que quiere decir que la tina está abriendo y cerrando en comparación con la de plástico de afuera, ¿verdad? La tina de metal se separa bastante de la de plástico. Como miran aquí, miren, hay casi media pulgada, casi, ¿verdad? Casi está mi dedo aquí. Oh, sí entra mi dedo pulgar entra, ¿verdad? Mientras que cuando se cierra, como ahí, ¿verdad? Ahí no, ni cuando no entra mi dedo. Esa es otra seña, ¿verdad? Cuando no hay ninguna de estas así aparente, ¿verdad? Pero al empezar así un poco de ruido, los valeros cuando están demasiado dañados también se va a oír, ¿verdad? Pero ese ruido no va a ser como ese tan, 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 sino va a ser más bien como, ¿verdad? Es algo más, como más rápido. Esto claramente era el golpeteo en cada lado, ¿verdad? Eran pum, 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 pum. En cambio, cuando son los valeros es como y empieza y cuando va más recio se oye más, se oye un zumbido que cala los oídos, ¿verdad? Pero esto, ¿verdad? Es básicamente la manera de diagnosticar. Extrañamente no se detuvo muy rápido al detectar el movimiento. Me parece que estas sí traían MEMS sensor. Vamos a ver, dejen pausar el video para revisar eso. A ver. No, no trae. Esa es la razón por la que golpetea este modelo. No trae. Es de los pocos modelos de ese año que no traía. Ajá, eso quiere decir que es un modelo muy, muy austero, ¿verdad?
Sí traía, según eso, steam, ¿verdad? El cual ni siquiera no trae válvula de steam de este tipo de lavadoras. Lo que sí traen es heater, ¿verdad? Para calentar el agua, pero no vemos un main sensor que regularmente sí pudiera traerlo atrás, pero cuando son dos, ¿verdad? Uno adelante y uno atrás. Cuando es uno, regularmente lo trae aquí, ¿verdad? Y no vemos nada, ni se ve el cableado ni nada. Definitivamente, pues no tiene sensor de movimientos, ¿verdad? Pero eso ya, este, como les digo, si hubiera señas atrás de mojo, ¿verdad? Como de que el agua se mezcló con el aceite, es porque pues usaron demasiado jabón, demasiada espuma. Pero en este caso, ¿verdad? Nada más es eso, que usaron jabón de polvo y pues esa tina ya, ¿verdad? Chupó faros. Otra seña, ¿verdad? También cuando ve uno pues jabón de polvo aquí, pues normalmente se espera uno que la tina esté dañada o que por lo menos los valeros, ¿verdad? Esta se ve como que usaban jabón de polvo, pero yo creo que la lavaban, ¿verdad? Lavaban el dispenser, pero pues esto es seña de que la gente creen que echándole jabón, que echándole más jabón, ¿verdad? Se lava mejor la ropa cuando en realidad lo que ocupan es darle más tiempo, ¿verdad? Ponerle con pre-wash o extra rinse para que la ropa salga mejor lavada. Definitivamente ponerle más jabón no es la solución. Espero que esto les sirva, ¿verdad? De la manera de más o menos cómo diagnosticamos que sean valeros, tina o amortiguadores, ¿verdad? Eso es todo. Nos vemos en el siguiente video, ¿verdad? Si tienen alguna duda, me dejan un comentario y si se puede, les ayudamos con su reparación, ¿verdad? Aclararles sus dudas. Que tengan bonito inicio de semana.